kaJohn, the gospel according to uJohn, John chapter 17. Sizawufunda nje indawo zibe mbalwa. Ndifuna uzifunda kuqala ngoba uJohn 17 sizamfunda kakhulu from verse 10 to verse 22. No John 14 verse 12. No John 15 verse 16. Zintathu ezindawo, nguJohn 17 10 to 22, John 14 verse 12, no John 15 verse 16. Ngikhumbula imoto yalapha ekhaya, isandisikelela. Glory to God. Ithini imoto yalapha ekhaya? Ithini imoto yalapha ekhaya? Those who know their God shall be what? And do what? Anitsho strong, yes. Ingathi anikho convinced. Ithini imoto yalapha ekhaya? Those who know their God shall be strong and do great exploits. Those who know their God shall be strong and do great exploits. We shall do great exploits. Amen. Yes, amen. Hallelujah. Amen. Ndike ndithatha bathi utshoniphi amen. Make sifunde ke, tata, usincede. Amen. Uzawuvela umami John 17. Hallelujah. Verse 10 ke xa siqala pha. Izinto zonke ezizezam zezakho. Zibe ezakho zizezam, ndizukisekile ke kubo. Andisekhona ehlabathini ke, andisekhona ehlabathini. Ke bona basehlabathini, mna ndiza basehlabathini, mna ndiza kuwe. Bawo oyingcwele, balondoloze egameni lakho abo undinike bona, ukuze babe banye njengathi. Oko bendinabo ehlabathini, mna bendibalondolozele egameni lakho owandinika bona, ndibagcinile. Akukho namnye kubo otshabalele. Owandinika bona ndibatheni? Umthandazo kabani lo? Sayifunda umthandazo kabani lo? NgokaYesu. Uthi ondinike ukuthi ndibatheni? Bagcine entweni? Egameni likabani? Egameni lakho. So we are prayer proofed people. Singabantu abakhuselweyo. Ibandla will never fail. Amen. Will never fall. Ah. The church is here to stay. Amen. Amen. Hallelujah. Asingobantu abanosuso. Nawe noba uthi hayi, ndinamaxesha okudibana nenzingo, qiniseka uba uyedlula. Amen. Hayi ngoba unako, ngenxa yoba you are prayer proofed. Apha entsukwini umntana utshonise ifowuni yakhe emanzini. Yonakala. Ngoba ayikho waterproofed. Uthi bayibile kamama ke bona nje ngeke isafe ngokutata. Ngoba le kamama i-waterproofed. So xa ingena emanzini ayonakali. Thina noba singena kweyiphi imeko asonakali. Noba singena kweziphi iingxaki siyadlula, siyaphumela. Hallelujah. Ngoba we are prayer proofed people. Sigcinwe ngumthandazo wenkosi. Hallelujah. Namhlanje umyalezo wami usimple. Uthi sikhethiwe. Sithunyiwe. For uba siveze uzuko lukaYesu. Chosen and sent to reveal the glory of Jesus. Amen. Hallelujah. Chosen and what? To reveal who? The glory of Jesus. Singabantu abamele uba sibe strong. Singabantu abamele uba sikhule. Singabantu abamele uba siphume. Siphumele inkosi. Sazise uzuko lukaKristu. Ngihamba nami bazalwane. Qhubekeka tata ufunde. Akukho namnye kubo utshabaleleyo ingenguye lo wentshabalalo ukuze isibhalo sizaliseke. Ngoko ke ndiza kuwe nezi zinto ndizithetha ehlabathini ukuze babe nalo uvuyo lwam luzalisekile kubo. Mna ndibanike ilizwi lakho laza ihlabathi labathiya. Mamela uthi Yesu ndithetha le nto ukuze uvuyo lwakho luhlale kubo. In other words, ijoy yakho ipheleliswe kubo. Singabantu abangamele ukucinywa zimeko zomhlaba. Ngoba uthi ndininika ijoy. Ijoy is different with happiness. I-happiness is circumstantial. Idependa kwinto oyifumene ngelo xesha nakwimeko kuyo ngelo xesha. Kodwa uvuyo lwenkosi alutshintshwa zimeko. Yinto ekumele uba sihlale sinayo. Ndithi number 1, we are prayer proofed. Number 2, sinento esigcina sonwabile noba sidlula kweyiphi imeko. Ijoy yethu ayideterminwa zizinto esidlula kuzo. I-permanent. Our joy is permanent. Our joy is our strength. Because yijoy kaThixo. That's number 2. We have a constant strength. Singabantu abasijongile ukuthi abantu baphelelwa nini ngamandla. Ndimbonile udlule kule, ndimbonile usandofa umyeni wakhe kodwa lo muntu strong. Abantu abayazi ba how do you pass through and still remain sober? Udlula njani kwezimeko kodwa ube usaphila? Thixo agcine isanity yakho. Hey, mayibonge Nkosi. Kukho izinto odlule kuzo xa ujonga ngasemva akumelanga udlule ngawakho amandla. Ngoba i-joy of the Lord is your strength. Iyagcina. Asilule. Athi verse 14, mna ndibanike ilizwi lakho laza ihlabathi labathiya ngokuba bengengabo abehlabathi. Number 3, sinelizwi elisigcinileyo. Sinelizwi esilinikwe nguThixo. We are word kept. Hey, andazi noba uyazifumana lezi zinto. Sigciniwe ngumthandazo kaYesu. 2, usinika uvuyo. 3, akunyanzelekanga behle abe alaba phakathi kwethu. Usinika izwi lakhe. Izwi lakhe linguye. Uthembile izwi lakhe wahlala ezulwini. Hayi man, hayi man. Usinika izwi. What they will go through. They will live. They will live. They will move. Bazondizukisa. Bazondizukiswa sebethiwe lihlabathi. Uthi noma ndimkile, uthi ndimkile andikho mna. Hallelujah. Kodwa izwi endibanike lona libagcinile. Noma lathiwe lihlabathi, mamela uthi ihlabathi libathile. In other words, you don't have to be understood. Susufunela uba wamkeleke. Uthi abangabo abehlabathi. Abangabo abehlabathi. Kodwa ndibagcine ehlabathini. Ndibagcine ehlabathini. Amen. Siyakwenza kuvutho ndaba. Fundela. Verse 15. Andiceli ukuba ubasuse ehlabathini. Hey. Ndicela ukuba ubagcine kuyo inkohlakalo. Ebazalwane sigcinwe noba ihlabathi li-evil kangakanani na. Remember there is the evil one in this world. But in the midst of these things, God is with us. God forever reigns. And uphila kuthi, uhamba nathi. Kuyaphileka emfuleni ngoba abanye abantu abaphila. Hallelujah. Kuyaphileka emfuleni uThixo asizukise ngawe noba abanye abantu abakwazi ukuyibona. Kodwa wena ngenxa yoba ungowakhe Uyazukiseka uThixo ngawe. Qhubeke ufunde. Athi abangabo ebehlabathi njengokuba nam ndingenguye wehlabathi. Yes Lord. Bangcwalise ngayo inyaniso yakho. Ilizwi lakho liyinyaniso. Athi ke ngoku keep them holy. Sanctify them. Abazalwane, iyaphileka ivangeli. Iyaphileka kwihlabathi elimdaka. Eli lizwi asinikele lona ulithembile ngoba liyinyaniso. Linamandla okusitshintsha. Linamandla okusigcina. Linamandla okusihlambulula kwihlabathi elingcolileyo. We are holy people. Enye yezinto esinayo leyo, izwi likaThixo keeps us perfect. It perfects us. Because to be sanctified kukwenziwa ufane noThixo. Sikwi process yokwenziwa sifane naye. Mamela bazalwane, sinako ukuphila sifane noThixo ngehambo. Abantu bambone kuthi bengambonanga ngenxa yendlela esiphila ngayo, ngoba sisanctifywe ngelizwi elinyaniso. I like verse 17. Sanctify them through your word. Your word is what? Is truth. Sinako bona nje ukuhamba sigqibelele. Eyiniye kaThixo ngathi kuba sibe ngabantu abagqibeleleyo. Sibe ngabantu abatheni? Dlula. Njengokuba bandithuma ehlabathini, nam ndibathume bona ehlabathini. Nantso ke indawo ekuyo namhlanje. As what? Njengokuba bandithuma ehlabathini. As you have what? So send I them into the world. Amen. Ngicela uyiphinde. Njengokuba wandithuma ehlabathini, nam ndibathume bona ehlabathini. Ngicela sitsho sonke. This is the mandate. This is the church has a mandate. Hallelujah. It is to represent God in the manner uYesu awenza ngayo. Amen. Iphezulu bazalwane. Iphezulu istandard. Angazi ngoba siyasiva nesi standard. Uthi njengokuba mna bawo undithumile, nam ndiyabathuma. The standard is high. My concern today, indlela ehlaba ibandla elihamba kwi-cycle that is not growing. Asikhuli. We come to church as if uThixo uzosenza abantu abamele basibe ngobhabha okokoko. We come to church expecting umfundisi to be the one who is the main actor. Yonke into ixhomekeka kumfundisi. But the word endiva kule ndawo is the word that is corporate, sending everyone who is a believer. Alithumi mfundisi. Lithuma okholwayo. Lithume bonke abantu abathandazelweyo. Lithume bonke abantu abagcinwe lilizwi. Lithume bonke abantu abanovuyo lwenkosi. Uba ngaba wathandazelwa nguYesu, uyaqualify kula statement. As you have sent me, so sent I them, the church, into the world. Funda la. Andiceli, wathi verse 20, andiceli ke ababodwa, ndicelela nabo baya kukholwa kum. Wenza uYesu uba ukwenzela uba ungabi nanto yozikhusela. Uthi ke kwakuthandazela baba behamba naye. Nabo baya kukholwa. Nabo bayathini? Awukholwa wena? Awukholwa? Uma ngabe uyakholwa uyaqualify kula verse. Uthunyiwe. Kukho imandate phezu kwentloko yakho. You are sent. Qhuba tata funde. Andiceleli ke ababodwa, ndicelela nabo baya kukholwa kum ngelizwi labo, ukuze bonke babe banye, njengokuba wena Bawo ukum, mna ndikuwe, ukuze nabo babe banye kuthi, ukuze ihlabathi likholwe ukuba wena wandithuma. Yes Lord. Uzuko wandinika lona, ndilunike bona. Yabazalwane, nantsi ivesi indiva le vesi inamandla. Ithi uzuko otheni owandinika lona ndilitheni. Ucinga funa wena ungomntu wasemfuleni ngonathi. Nantsi ingxaki yakho. Ucinga uba fanele uba ngowasemfuleni kanti ungowasezukweni. The same glory owawundinike yona. Ngeyiphi le glory wayinike? Cela ufunde verse 2 tata. Njengokuba wamnika igunya kubantu bonke, ukuze bonke omnike bona abanike ubomi obungunaphakade. Qhubeke verse 3. Bubo ke obu ubomi obungunaphakade, ukuba mabakwazi wena ukuphela koThixo oyinyaniso, naye uYesu Kristu omthumileyo. Mna ndikuzukisile emhlabeni, ndiwufezile umsebenzi obundinike ukuba ndiwenze. Ndizukise ke ngoku wena Bawo kuwe ngokwakho ngozuko ebendinalo kuwe lingekabikho ihlabathi. My God. Ndizukise ngantoni? Owawutheni? Litheni? Lingekabikho intoni? Olwazuko wawundinike lona lingekabikho ihlabathi eliyana ndinalo, ndizukise ngalo. Olwazuko lobuThixo ndinike lona. Ayogqiba kulaa vesi besifune kuyo, uthi olwazuko ubundinike lona ndilunika bona. Loluphi oluzuko? Lolwazuko lwakhe lobuThixo eli lithi lisenza kuqutyudwe kuye singelosi, luhleli kuwe, ungowozuko wena. Yiyo lento nithi noba siyafa sifi, yiyo lento uthi noba sidlule esitweni sishiyeke simile, singabantu bozuko. The glory uthi uPawulos ethetha ngalo uthi abo wabaziyo ngenxa engaphambili, abo wabanyulayo, abo. Cela Romans 8, ndifuna ndiyatsho ngoba Romans 8 verse 26, verse 26. Singabantu bozuko. Nobuzelo emfuleni, once usindiswe kutshintsha igama lakho, kutshintsha into zakho zonke. Uzalwe ezulwini. Sine birth dates ezi-2. Le yalapha ye-ID yasekhaya yakwamaxhontana endayinikwa ngutata ngenxa yoba ndiphuma kuye esinqeni sakhe, ndanikwa iseleni ngoba ndinguye. Kodwa ngoku ndinoba ndinozalo lwangasentla ngoba ndazalwa ngelizwi. Athi xa ethetha uPetros, izwi elingenakubola, the incorruptible word of God, iseed kaThixo engenakutshabalala. Ndizelwe ngezwi. Izwi yalazibhali uthi yena ulizwi ubekho ekuqalekeni, akukho ethe yabakho engakhange abekho. Ndizelwe ngezwi. In other words, ndiyiproduct yelizwi, ndiyiproduct kaThixo. Uba ngaba ndiyiproduct kaThixo, ndimele uba ndiyafana noThixo. Uba ngaba ndizelwe nguThixo, ndiyi-offspring. Yiyo ngathi uJohn, okuzelwe nguThixo akoni, ngoba imbewu yakhe, ilizwi lakhe lihleli ngaphakathi kwakhe. Ngamanye amazwi kukho uzuko oluthi xa ndizalwa ngezwi kuphume ubuThixo obundibubo. Imbewu, kukho into endiyothi yilaw ebekwe nguThixo, uthi the seed will produce after its own kind. The seed, izwi likaThixo liyimbewu. So izwi liproducer into efana nayo. So uba ngaba imbewu linguThixo, imbewu lilizwi likaThixo linguThixo, lizala bani? Lizalwa kufana noThixo. Ungumntu wasezukweni. Funda ke. Athi verse 26 kwakuRomans 8. Ngokukwanjalo ke nomoya. Verse 26. Verse 26. Okay. Athi ngokukwanjalo ke nomoya uncedisana nokuswela kwethu amandla. Kuba sinakungathandaze esingakuthandazelayo ngokoko simelwe ukuthandaza ngakho. Ufunda 1 Corinthians. Romans verse 28. Romans 8. Okay, continue to verse 28. Ezathandaza ngakho. Skip that avele ufuna verse 28 and 26 and 29. Siyazi ke ukuba zonke izinto zisebenziselana okulungileyo kwabo bamthandayo uThixo. Kwabathini? Ehe. Kwababizwayo ngokwengqibo yakhe. Ngokwengqibo yakhe. Those were called according to his purpose. Yes. Ngokuba abo wabaziyo. Number 1, abo wabathini? Wabaziyo ngenxa yetheni? Wabathini? Wabamisela ngenxa engaphambili. Wabamisela ngenxa engaphambili. Ukuba bafane nomfanekiselo wonyana wakhe. Ukuze abe ngomazibulo kubazalwana abaninzi. Yes, continue. Abo ke wabamisayo ngenxa engaphambili. Abo ke wabamisayo ngenxa engaphambili, ehe. Wabuya wababiza. Wabuya wabathini? Yebazalwane, besisezintweni zethu singamazi uThixo. But besaziwe. Wathi silapho wasibiza. 2, emveni kwesibizile wathini? Waza abo wababizayo wabuya wabagwebela bona. He justified us. Wasingcwalisa wasenza saba ngabantu abangenasono, sagwetyelwa. In other words, sihamba emhlabeni kuthiwa si right. We are justified just as if we have never sinned. Wabagwebela. Emveni kokuba bagwebela wabathini? Ngiyathanda nje. Abo ke wabagwebelayo wabuya wabazukisa. Asizokuzukiswa, sizukisiwe. Uthe uYesu uzuko ondinike lona ndibanika lona. Nanso le ndawo ndifuna kuyo. Singabantu abazukisiweyo. Noba singena kwaShoprite ngathi siyafana, noba sinxiba impahla ngathi siyafana, kodwa asifani. Sizukisiwe. Funeka ihlale engqondweni yakho loo nto. I mean, if unoba naloo mindset, if ungaba naloo ngcinga, it will take you to another level. You always understand ukuthi uyi-ambassador kaThixo. Uyakusi-understanda ngoba uzelwe nguThixo. Amen. Siba ne-challenge yabantu namhlanje abazi-Christians because they move around as if abanawo naluzuko lukaThixo. They are not stable, mfundisi. They are not consistent kuThixo. Uba ngaba kuvela iprophet ngaba bavela batsile because abazazi ukuba bangobani. If you don't know your identity, everything evelayo uzomuva nayo. Because awuzazi uba ungubani, awazi namandla eprayer yakho. Because ungulonke ucinga fanele kumele uyathandazelwa every now and then. Awuzuzazi noba une-mission omele uyayenza. Oyona uzoba nayo soba, please pray for me mfundisi. Please, I'm going through a season. I'm going through a ngubani ongomele ukudlula kwi-season? Yes. Grow up. Grow up. Grow up. Ngoba uzukisiwe. Ngoba ungokaThixo. Unembewu kaThixo ngaphakathi kwakho. John 14 verse 12. Athi verse 12 kuJohn 14. Inene inene ndithi kuni, lowo ukholwayo kum, imisebenzi endiyenzayo mna uyakuyenza naye yena. Lowo utheni? Ithi lowo ungumfundisi. Lowo ungumpostile. Lowo ngumvangeli. Andifunde le verse yam. Khaphinde uyifunde kuyakho iBhayibhile. Sifundele. Verse 12, verse 12. Ngicela usifundele uyikhwaze. Wonke umuntu akafunda ivesi iBhayibhile, awusikubona uba mhlawumbi le ilanta noba iversion yakho lena mfundisi wami ngoba yikho iversion. Ngicela usifundele sonke siyifunde enkonzweni. Yho. How many verses are I tell you the truth. Yebo so kuthena abazalwane bethu iyandidla kuthena abazalwane bethu bangobathandazelwa. Kutheni lento abazalwane you will know that people are full to churches and these are believers. You will find that these are not unbelievers. The church of today is sick because they don't know the mandate. They don't know the people. Ngabantu abaphila ubomi obu-circumstantial. Because today there is so much trouble in the world. Today there are many problems in the world. And the church does not want to grow and know that bazelwe nguThixo. Emveni kokuba bezelwe nguThixo bamele babakhule, babe strong elukholweni. Ukwenzela abantu bakukhula elukholweni bakwazi ukoyisa iimeko zobomi. Emveni kokuba boyise iimeko zobomi bayakwazi ukumrepresent uThixo ngoba bona badlule ezintweni bambone ehamba nabo. Amen. But because isectory yethu wrong, si produce factory faults. Abantu who are dependent. Because the mandate endiva apha ithi if anyone, anyone, ayiyo kapastor, ayiyo kaprophet, yeka anyone who believes. Khanye uphinde uyifunde, ndicela uyifunde nje. Lowo ukholwayo kum. Lowo utheni ndithi kukho igama eliqalayo pha, lowo utheni? Ulowo ubalulekile. Because uthi everyone qualifies here if you believe. And ukubelieve ayo title. Xa kuthiwa ulikholwa ayo title, yinto enye. Xa kuthiwa umntu olilady, I believe uba awunikanga ititle, unee-features, uneento zonke ezibenza uba lilady. Xa kuthiwa ngumntu ongutata, unazo zonke ii-features zoba ngicela uphakame tata. Ngicela abakotana baphakame. Ngicela abakotana baphakame. Akekho umntu ongumama onoba confused, uyaye aphakame. Because uyayazi uba ungutata. Singahlala phansi kotata, but let me display something. So once kuthiwa uyibeliever, ayo title. It's who you are. You are a being. Ungumntu ophila ngokukholwa. Uyakholwa umbolo wakho, uyakholwa. Indlela ophila ngayo uyakholwa. Ungumntu ukuthini ukholwa? Ukholwa kwinto ongayiboniyo. Ukholwa kwinto isizathu soba uthe uyakholwa ngoba awuyiboni. So yiyo loo nto likholwa awuyiboni. Because akukho sizathu soba uthe uyakholwa uyibone. So ngenxa yoba kuthiwa uye ulikholwa kuba ezi zinto uzithethayo awuziboni. Ezi zinto uzithethayo awuziboni. So ulikholwa, ulikholwa. Suba confused xa bengaku-understand. Into yiyo uthetha into ongaziboniyo wena. Into yiyo wena izinto ongakuboniyo zezi zikuconvincileyo. Ezi ungaziboniyo zezi zikoyisileyo wena. Woyiswa zezo zinto. So anizudibana nehlabathi ngoba wena ingathi uthetha into ezibhanxekileyo. Ngoba ezi zinto ungaziboniyo zezi wena uzithethayo. Bona baconvincwa ngamanzi xa uza namanzi. Uthi yabona this water hlala nayo uzophila. Hlala nale oil uzophila. Abakholwa abo. Wena uyakholwa. Ugcoba i-anointing oil awuyidingi uyiphathele. Ungo-anointed. Une-anointing ekusebenzelayo. Noma awuyiboni, Wona u-convinced that you are anointed. Funda 1 John chapter 2 verse 27. Awudingi anointing kapastor. Awudingi pastor to anoint you. You are anointed. Intambiso kaThixo iyakusebenzela. Lo uthanjisiwe la pastor kwelacala. Let us go. Uyazazi bu anointed? Do you know that you are anointed? Uyakholwa man, kholwa noma uyiboni. Kholwa noma uyiboni. Vuka kusasa uthi noma kumnandanga uva kwi-pain oyivayo, uva kuthi shu, uthi the anointing in me is working. The anointing in me is working. I am healed by his anointing. Where is the anointing? It's in you. I don't need to come. Funda that verse 27, 1 John chapter 2. Athi verse 27, nina intambiso enayamkelayo kuye ihleli kuni. Aniswele kwakuba nifundiswe ngubani. Yebazalwane, intambiso inathi ayisuki, ihleli. It does not go. You are there. I never even touch not my anointed one. It's not talking about pastors anymore. It's talking about believers. You are anointed. Touch not my anointed. Tell the devil, no partner, touch not my anointed. Touch not my anointed. Uzawuhamba njani uyokwenza into ezinkulu ungazazi uba uthanjisiwe? Uzawuhamba njani uyokwenza into ezinkulu ungazazi uba uthanjisiwe? The reason uhlala nedemon is because you think you have to go somewhere. Kanti intambiso ilapha kuwe. There is no demon that can stay in your presence because you are anointed. You are glorified. Ii-demons zikoyika ngaphezu koba wena usazi. You are anointed. You are powerful. You are powerful. Hallelujah. You are powerful. You are the Son of God. Ungozelwe nguThixo. Amazulu aku-entrustile. Amazulu akuthembile. Akuthume ngoba akuthembile. And futhi athe okholwayo. Okholwayo. If ukholiwe, you are qualified to do great things. Abakholwayo bayathi mamela statements kaYesu sithi. John chapter 14. Statements kaYesu John 14. Athi pha uJohn 14, lowo ukholwayo kum, imisebenzi endiyenzayo mna uyakuyenza naye yena. Oh Lord, imisebenzi enitheni? Uyakuthini? Into esithanda uyenza thina, we glorify the works that Jesus did. Kanti yena he has released the works to us. Usinika imisebenzi basiyoyenza. And then uyadlula tata. Uthi nemi ngakanani? Yekabani levesi? Yekabani levesi? Nabani na okholwa. Ayoka pastor. Ndifuna uyigxininisa. Ayoka prophet. It is the mandate of believers. They are supposed to go. Yebazalwane bam, u-strategically placed kule ndawo kuyo. Ubekwe ngestrategy sikaThixo. Ubekwe divinely kuloo ndawo kuyo. UThixo uthembe wena. Hallelujah. Incwadi Efese 4 ithi pastors ne-apostles ne-prophets ithi zimele uba zi-equip umzimba kaThixo ukuba uhambe ziyokwenza umsebenzi, to go and minister, to go and actually the ministers are being is the church. We are equipping ministers to go so that umzimba kaKristu wonke usebenze, umzimba kaKristu ungabikho dependent. There must be a time where you grow until you are able to say, I can stand. I can stand. 15, John chapter 15, verse 16. My time. Athi verse 16, asinini enanyula mna, ndim owanyula nina, ndanimisela ukuze niye nithwale isiqhamo, nokuze isiqhamo senu sihlale. Ayinini abatheni? Ayinini abatheni? Ndiyaqonda uba uYesu unesizathu sobathethela amazwi. Suku zakho nee-ideas, suba nee-ideas zakho. Ayinguwe okhethe mna, ndim okhethe wena. Suphila ngoba ucinga fana uba eyi ndizalwa kwamaxhontana bona nje ndidlala ufemeli engenanto. So bazawuthini abantu ndiva ndinje? Yebethu, ayinguwe ozikhethileyo, ubudenge bukaThixo bunamandla kunobona bulumko kwabantu obuphezulu. UThixo ukhethe ubudenge bakhe wabenza uba bebulumko. The foolishness of God is greater than the wisdom of men. He chooses the foolish. He chooses the no names and he sends them. He sends the no names. Khumbulani icelo laseKorinte kuqala, khumbulani, cela usifunde kwabaseKorinte chapter 1. I think it's verse 20. I'm just remembering it here. First Corinthians. Uba usesiXhoseni uyathi khumbula uba it was not you. You were not wise. Athi verse 20 kwabaKorinte yokuqala. Okay, verse 26 tata. Verse 26. Chapter 1 verse 26. Kuba kuboneni ubizo lwenu, bazalwane. Luboneni intoni? Ubizo lwenu. Ngikame le nto ithi ayindini abakhethe mina ne? Abakhethe mina ne? Mamela ngela xesha wayibiza abantu abanjani? Funda tata verse 26. Kuba luboneni ubizo lwenu. Lubone bazalwane. ithetha ukuthi le nto usenako ungaliboni ubizo lwakho. Isenako ungayiboni le privilege unikwe yona and the status then after your calling. Because after your calling your status has changed. And ayixhomeki kangundloba uzibona njani. Idependa kundloba ulikholwa kanjani. Ngoba khumbula ungulo muntu ukholwayo. Ukholwa kwizinto ongaziboniyo. Uthi xa uzijonga ubona ngamehlo ubona uba andiqualify, uyaqualifya. Ngoba xa uzijongile awuqualify. But awuhambi ngobona, uhamba ngokholo. Funda verse 26 tata. Kuba luboneni ubizo lwenu, bazalwane, ukuba azizininzi izilumko ngokwenyama. Not many were wise when they were chosen. 2. Ababaninzi abanamandla. You see, kukhona abantu xa bengena endaweni uqonda uba ke lo mntu lo akadingi noba azichaze uba ungubani. Just nje iwalk yakhe ne-dignity yakhe. This person is somebody. Ucarries weight. But akakhethwanga. Though any weight xa engena apho uqonda uba eyi kungena indoda enamandla apha. Iyazazi le ndoda, iyaziva. Not many of those people were chosen.